Estudante Medisina Jerál 70 resin husi Universidade Katólika Timorense to'o ona Jakarta, Indonézia, hodi halo estájiu iha Universidade Atma Jaya. Estudante Medisina Jerál 78 husi Universidade Katólika Timorense, segunda ne'e to'o ona iha Jakarta, Indonézia, hodi hala'o estájiu iha área medisina nian durante fulan rua iha Universidade Ukrida no Atma Jaya, Indonézia. Reitór Universidade Katólika Timorense no Embaixadór Timor-Leste iha Jakarta hateten, ho akordu ne'ebé parte rua estabelese sai pasu importante ida ba estudante medisina jerál atu aproveita ho fasilidade ne'ebé mak universidade rua iha, hodi kapasita liután sira-nia koñesimentu iha área medisina nian. Sira tenke aproveita didi'ak momentu ida-ne'e, liuliu semana ualu iha Jakarta ne'e, atu bele aperfeiçoa sira-nia an, aperfeiçoa sira-nia skills ka profisionalizmu iha sira-nia an. Nune'e aban-bainrua wainhira sira sai médiku, médiku ida ne'ebé di'ak, bem qualificado, médiku ida ne'ebé prepara an ona, preparadu, médiku ida ne'ebé dedika nia an ba rai Timor ne'e ka. Klaru katak hotu tiha ida-ne'e sira sei halo tan buat ida ita bolu naran koas, koasisténsia ka internship. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante, atu bele sira aprende buat barak husi ne'e. Nah, ohin ne'e loron espesiál duni, tanba ita-nia embaixada simu estudantes husi UCT, ne'ebé 76 pessoas, atu mai halo sira-nia estájiu iha Indonézia. Bele dehan katak atividades ida-ne'e, atividades ne'ebé istóriku ita halo em colaboração entre universidades ho ita-nia estadu, ita-nia governu. I tanba ida-ne'e duni maka embaixada nu'udar hanesan uma fukun ka reprezentasaun ita-nia rain nian iha Indonézia. Ksolok tebetebes simu ita-nia alin-oan sira-ne'e iha ne'e, hodi enkoraja, motiva sira atu bele aproveita ao máximo durante sira-nia estájiu ne'ebé ke sira halo iha universidade rua ne'ebé sira sei destaka ba, Atma Jaya ho ida seluk. Entaun, ita dezeja maka depois de sira-nia estájiu ne'e, sira bele hetan koñesimentu no mós esperiénsias ne'ebé ke atu bele hakle'an liután sira-nia profisaun rasik, ka sira-nia mehi rasik, atu nune'e loron ida bele sira kontribui di'ak liután ba ita-nia rain, nu'udar mós hanesan futuru líderes ba ita-nia rain. Reprezentante estudante Onívio Ximenes konsidera kooperasaun ne'ebé mak universidade halo ho universidade rua iha Indonézia ne'e di'ak tebes, hodi fasilita prátika iha área medisina nian, tanba universidade rua ne'e iha fasilidade prátika kompletu. Ami aproveita oportunidade ne'e para atu haluha ami-nia koñesimentu iha área medisina nian. Tanba ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e sei sai hanesan esperiénsia ida ne'ebé ke di'ak tebetebes, tanba hanoin ida-ne'e foin UCT mak halo, la'ós ida-ne'e la'ós hanesan dehan estudu komparativu, maibé ida-ne'e hanesan mai haluha liután ami-nia esperiénsia iha área prátika nian. Klaru ke iha Timor, ami mós iha laboratóriu, maibé hanoin ita presiza ne'e, presiza aprofunda i presiza laboratóriu ne'ebé ho alta kualidade. Tanba ne'e mak hanoin iha UKRIDA no Atma Jaya ne'e, sira oferese sira-nia laboratóriu, entaun ami bele mai prátika ne'e. Tanba ne'e hanesan ohin husu sentimentu, hanoin kontente tebetebes i orgullu ne'e. Hanesan timoroan, hanesan estudante ida, bele mai hetan oportunidade iha ema seluk nia universidade. Estudante Universidade Katólika Timorense 78 ne'e sei halo prátika medisina jerál, liuliu kona-ba área anatomia, histolojia no patolojia no laboratóriu mikrobiolojia. Lamberto da Silva, GMN.